السلام عليكم. إذا هذا الفيديو خاص بتلاميذ السنة أولى ثانوي، la lettre ouverte. شرح بسيط. D'abord, on va expliquer qu'est-ce que ça veut dire une lettre. Alors, une lettre, c'est comme un message. En arabe, c'est رسالة. Ouverte, ça veut dire qu'elle n'est pas fermée. Donc, tout le monde peut lire cette lettre. Elle est ouverte et non pas fermée. Voilà. رسالة مفتوحة. Alors, la lettre, c'est un texte, ça veut dire نص, qui est adressé, مرسول, لمن, à une autorité compétente. Adressé, texte adressé à une autorité compétente. نص مرسول لمن l'autorité compétente، يعني شخص عنده نفوذ، عنده السلطة. Voilà. Et c'est quoi le but d'adresser cette lettre à cette autorité compétente? Alors le but, الهدف, l'objectif, c'est de pousser, ندفعو هاد la personne, cette autorité compétente, ندفعوه هذا الشخص اللي عنده النفوذ، هذا الشخص اللي عنده السلطة، ندفعوه pour agir, à agir. On va pousser cette autorité compétente à agir. Donc le but, c'est de pousser la personne qui a de l'autorité à agir, à s'intervenir. Donc هاد la personne راح يتدخل, il va faire une action, يدير حاجة pour changer, pour améliorer la situation, باش يحسن من الوضعية. Voilà. هذا هو الهدف من هاد la lettre. عندنا هنايا l'émetteur، المرسل، ولا نسموه le destinateur، اللي هو شكون؟ المرسل، le destinateur اللي بعث، celui qui a envoyé la lettre. C'est généralement هكا، خطرات يديرو خطرات ما يديروش هنا l'émetteur. ومن بعد هنايا تجي la formule d'appellation. C'est-à-dire comment on a appelé le destinataire. كيفاش سمينا المستقبل، كيفاش سميناه. Ça veut dire par exemple à monsieur le maire ou bien le président, je sais pas. Donc هذه c'est une formule d'appellation. À monsieur, à madame. هنايا نكتبوا المستقبل اللي هو le récepteur ou bien le destinataire. نسموه le récepteur ou bien le destinataire. هنايا le récepteur اللي هو نفسه le destinataire. Alors المرسل هو le destinateur, l'émetteur، والمستقبل هو le récepteur ولا le destinataire. Voilà. هذه c'est une formule d'appellation à monsieur le président. إذا كان المستقبل هو رئيس، donc le président. إذا كان رئيس بلدية، le maire. Donc ça dépend du récepteur. بعد تبدا، alors تبدا la lettre تاعكم. Donc عندكم فيها في الأول راح يقول alors اللي راه يهدر، alors l'émetteur, le destinateur، المرسل راح يهدر على روحو ويقول nous sommes ou bien je suis. Alors يعرفوا برواحهم في la première ligne. ومن بعد il va poser le problème, il va dire le problème. Donc dans le premier paragraphe il va poser le problème. Donc راح يطرح المشكل تاعو, il va poser le problème en utilisant des formules تعاونو، راح يستعمل des formules اللي تعاونو باش يطرح المشكل. Comme par exemple j'ai l'honneur de vous faire parvenir, j'ai l'honneur d'attirer votre attention, je vous prie de bien vouloir. Alors, donc هنايا يخلي le destinataire ou bien le récepteur المستقبل يخليه يقرا la lettre. كي يكتب له هكا، ما يكتبش directement le problème. Voilà. C'est bon. عرف بروحو، قال شكون هو. Puis il a posé le problème في le même paragraphe. نروحو le deuxième paragraphe. Qu'est-ce qu'il va faire في le deuxième paragraphe? Il va annoncer les arguments. يعطي les arguments, il va donner des arguments على le problème تاعو. Pourquoi le Monsieur le destinataire l'aider. Donc, quelle est la chose, شنو هي الحاجة اللي تخلي le destinataire, le récepteur, monsieur المستقبل تخليه يدير une action? شنو هي الحاجة? Donc كاين des arguments, لازم نمدو حجج اللي qui va pousser le destinataire à agir. نمدو حجج تخلي destinataire يتدخل. Voilà. On a fait le problème, les arguments qui va pousser le destinataire à agir, puis on va passer à la solution. نفوتوا للحل. الحل راح يكون soit مقترح proposé par l'émetteur, مقترح من طرف المرسل, ou bien نخلوه للمستقبل، نخلوه لل récepteur هو اللي يدير الحل. المهم نقولوا له شوف لنا حل للمشكل, à la situation. في la fin كاينه une formule de quoi? Une formule de politesse, يعني عبارة احترام. مثلا تقبل مني سيدي فائق عبارات الاحترام والتقدير مثلا. Alors en français, il y a par exemple je vous prie d'agréer, monsieur كذا, monsieur le président, monsieur le maire, monsieur le député, l'expression de ma haute considération. ولا هذه veuillez agréer, monsieur le directeur, le censeur, le كذا, mes salutations les plus distinguées. Alors ديروا وحدة منهم. في la fin, c'est une formule de politesse. من بعد تجي la signature. La signature. الإمضاء تاع من؟ تاع le destinateur, تاع المرسل اللي بعث الرسالة. من تحت هنا يسني ولا يكتب اسمه. Voilà. Donc maintenant, on va voir un exemple. Voilà, عندنا هاد la lettre. Voilà. هنايا هذا وشنو؟ C'est le lieu, باب الواد. La date, le 10 novembre 2012. Monsieur, عندنا هنا ما عندناش le destinateur, المرسل ما كتبش هنا اسمه. عندنا directement la formule d'appellation, monsieur le président, سيد الرئيس. Voilà, هنا je suis mère de trois enfants, deux filles âgées de 12 et 10 ans. Alors هنا شي يدير؟ Elle راهي تقول شكون هي. Voilà, donc oui, j'habite avec mes enfants dans la maison de ma mère qui est en fait une pièce cuisine. راهي تحكي في على la situation تاعها وتهضر على المشكل en même temps. Donc راهي تسكن في une pièce cuisine accueillant quatre personnes. Donc le problème, c'est qu'elle habite avec ses enfants, ses deux filles et son petit garçon, et avec aussi sa mère dans une pièce cuisine. Alors c'est petit, c'est une petite pièce dans laquelle elle habite avec sa mère. Et aussi le problème, c'est que son mari lui a abandonné. تخلى عليها الزوج تاعها في 2004. Donc هذا هو le problème. Non, elle explique mieux le problème. Alors elle dit que son petit garçon souffre d'asthme وليدها. Donc هنايا راهي تمد في les arguments اللي تخلي le président تخليه يتحرك. Donc وليدها il souffre d'asthme, وليدها راه يسوفري من l'asthme, عنده difficulté de respiration, des malformations, عنده تشوهات في الانف تاعو. Alors هاد les conditions ثانيك تاع l'hébergement, تاع الاقامه. دارت بزاف les demandes, دارت ثانيك طلبات كبيره على باش يعطوها logement, mais بلا فايده. Et le responsable de la daïra de Bab El Oued lui a suggéré, اقترح عليها, de porter plainte, باش ترفع قضية، دعوى، قضية contre, ضد الزوج تاعها. Alors باش توبليجيه يكري لها هي et ses enfants. Voilà. Donc هادو les arguments اللي تخلي ال président يتحرك، تخليه agir، تخليه il va s'intervenir. Donc هنا كملنا مع les arguments. Maintenant, on passe aux solutions. Donc c'est pourquoi je m'adresse à vous pour vous demander d'intervenir. Donc على بها راني نطلب منكم تتدخلوا, de bien vouloir m'aider à obtenir un logement, تساعدوني تكون عندي منزل, à Alger وين رانا وين زدت. N'ai-je pas le droit dans mon pays d'accéder à un logement décent? ما عنديش الحق في بلدي باش تكون عندي شقة؟ Une enquête sur place vous confirmera sûrement que je vous dis la vérité sur l'exiguïté du studio de ma mère et sur le cauchemar quotidien que nous vivons. Alors تحقيق راح يخليكم تتأكدوا باللي راني نقول لكم الحقيقة, la vérité sur l'exiguïté, يعني الصغر تاع الشقة تاع studio تاع ماماها, et sur le cauchemar quotidien que nous vivons, وال cauchemar اللي راهم عايشينه. Et à la fin, on a la formule. De politesse, veuillez agréer, Monsieur le Président, l'expression de mes salutations les plus distinguées. Voilà. من بعد كتبت le nom تاعها, alors la signature, voilà, Madame Lamia Benoui. هذه Liberté, mardi 20 novembre 2020 de 2012. Alors هذا la source d'où on a ramené ce texte. Alors جابوه من le journal de Liberté. Donc دايما les lettres تصيبوهم diffusées. Alors sont diffusées, les lettres sont diffusées dans les médias. تصيبوهم منشورين في les médias, في وسائل الإعلام, soit في télévision, soit dans un journal, ça dépend. Voilà, grosso modo, j'espère تكونوا فهمتوا une lettre ouverte. Que veut dire une lettre ouverte? Que veut dire une lettre? Alors l'émetteur اللي هو المرسل اللي هو نفسه le destinateur, المستقبل هو le récepteur ولا le destinataire. كاينه formule في الاول d'appellation اللي هي à monsieur ولا à madame, وكاينه في la fin formule de politesse, عباره احترام, ومع التالي la signature تاع من؟ تاع اللي يرسل الرساله, تاع l'émetteur, تاع le destinateur. Voilà, en général. Donc essayez de faire des sujets pour vous préparer à l'examen et si vous trouverez des problèmes, alors vous me les posez dans les commentaires en dessous. اذا حاولوا ديروا مواضيع تحلوهم, واذا لقيتوا مشاكل اكتبوا تحت في التعليقات, نحاول نساعدكم باذن الله.